Halo guys, jumpa lagi dengan Delon di Techno Day. Dan kali ini kita akan bahas sebuah keyboard yang bisa dibilang sangat menarik ya guys. Karena dia di sini sedikit berbeda dengan keyboard mechanical pada umumnya. Jadi keyboard yang di depan saya ini adalah Keychron K1 yang versi 4, di mana dia memiliki perbedaan di switchnya yang sekarang sudah low profile atau sedikit jaraknya lebih pendek ya jika dibandingkan dengan beberapa produk Keychron lainnya. Nah kemudian seperti yang teman-teman ketahui, jika low profile switch ini sudah mulai marak ya di beberapa akhir-akhir tahun ini, di mana beberapa produk memang mengeluarkan dari sejenis produk yang serupa untuk low profile switchnya. Nah gimana sih maksudnya dari low profile switch ini? Mari kita akan lakukan unboxing terlebih dahulu. Nah di depan kita ini sudah ada produk dari Keychron K1 ya. Untuk dari boxnya ini sendiri bisa dibilang simple dan minimalis. Di bagian depannya kita bisa melihat dari layout Keychron K1 yang dimana memang untuk dari produk Keychron K1 yang versi 4 ini memakai layout TKL ya. Dan di belakangnya ada beberapa keterangan seperti low profile switch, dimana dia 48% lebih pendek daripada produk mechanical keyboard yang lainnya. Dan kemudian dari dual compatibility yang dalam arti dia bisa digunakan di Windows dan Mac. Kemudian dia juga punya fitur wireless di Bluetooth-nya, bisa pair ke 3 device sekaligus dan memiliki baterai life di 2000 mAh. Nah di sini memang ada dua versi untuk Keychron K1 yang versi 4-nya, di mana ada yang versi RGB dan ada yang versi white. Nah di sini kebetulan saya memilih yang varian warna white. Dan kemudian kita langsung aja buka dari boxnya ini sendiri. Di dalamnya kita bisa melihat dari keyboardnya ini sendiri ya, yang dibungkus oleh plastik. Dan di sini kita akan mendapatkan 6 buah keycaps cadangan ya. Bisa teman-teman lihat sebagai variasi untuk layout Windows ataupun Mac. Dan kemudian kita dapat dari kabel yang berjenis USB Type-C. Dan kemudian ada dari coolernya. Dan kemudian di bagian dalamnya kita bisa melihat dari buku manualnya dari Keychron K1 Bluetooth Mechanical Keyboard. Dan kemudian ada beberapa keterangan dari cara pairing dan juga light effect-nya. Dan kemudian kita langsung aja buka dari keyboardnya ini sendiri yang telah dibungkus plastik. Kita lepaskan plastiknya. Dan kemudian ini adalah penampakan dari Keychron K1 yang versi 4. Kesan pertama yang saya rasakan setelah melihat dari keyboard ini adalah memang keyboard dari Keychron K1 yang versi 4 ini memang keren banget ya. Memang sedikit berbeda jika dibandingkan dengan beberapa produk-produk Keychron lainnya, yang dalam arti dia sudah memakai dari low profile switch, dimana memang kalau bisa teman-teman lihat ini memang untuk dari switchnya ini sendiri memang terbukti lebih pendek ya. Dari keycapsnya ini sendiri pendek dan kemudian dari switchnya ini juga pendek, sehingga overall secara keseluruhan kita lihat keyboard ini sudah sangat begitu tipis ya. Jika teman-teman bandingkan dengan beberapa dari produk Keychron lainnya, bisa teman-teman lihat ya, dari segi perbedaan tebalnya memang bisa dibilang sangat berbeda agak jauh ya. Yang dari keyboard dari Keychron yang K1 ini sekitar berada di ketebalan maksimal di 2 cm, sedangkan di keyboard Keychron yang biasa ini yang K6 ini untuk ketebalan maksimalnya itu bisa sampai 3,5 cm. Jadi bisa teman-teman lihat memang perbedaannya cukup signifikan ya. Jadi kesannya memang dari keyboard Keychron K1 ini cenderung sangat tipis. Nah kemudian feels lainnya ketika saya memegang keyboard ini adalah juga kokoh ya, karena untuk dari bodinya ini sendiri dikelilingi oleh aluminium ya. Jadi untuk build quality-nya ini sudah dibilang sangat solid. Dan kemudian di bagian belakang kita bisa lihat dari 4 rubber feet ya, yang mencegah supaya keyboard ini tidak bergeser ya. Jadi memang rubber feet-nya ini juga cenderung kokoh sehingga tidak menyebabkan bergeser ketika kita melakukan pengetikan. Dan kemudian di sini ada beberapa detail lainnya, seperti di bagian tengahnya di sini kita bisa lihat dari lubang untuk menancapkan dari kabel yang berjenis USB Type-C. Jadi dia ada di bagian tengah tapi nggak tengah banget ya guys. Jadi agak cenderung ke kiri sedikit. Dan kemudian di bagian kanannya ini kita bisa melihat dua buah switch untuk dari Bluetooth dan kabel, dan kemudian untuk switch dari
layout Android ataupun ke Mac atau iOS. Dan untuk dari segi keycaps-nya ini sendiri ya seperti kebanyakan dari keycaps Keychron pada umumnya ya. Dan kemudian di sebelah tombol escape-nya ini kita bisa melihat dari lampu indikator caps lock dan juga dari baterainya ini sendiri ketika Bluetooth diaktifkan. Jadi di sini saya memilih varian untuk yang brown switch ya, untuk dari seri dari Keychron K1 ini. Dan kemudian untuk dari segi switchnya adalah bentuknya seperti ini. Yang uniknya di sini agak sedikit berbeda ya dengan beberapa switch pada umumnya, karena di sini dia berbentuk dari sedikit memanjang seperti ini dan memiliki dua pengait pada bagian tepi-tepinya, tidak seperti switch pada umumnya yang memiliki dudukan hanya di bagian tengah saja ya. Kalau di sini ada memiliki dua bagian dudukan di bagian pinggirnya, sehingga memiliki efek ketika kita melakukan pengetikan di bagian samping dari keycapsnya ini agak sedikit wobble atau bergerak ketika kita menekan di bagian sisi-sisinya. Tapi saya rasa untuk digunakan untuk pengetikan sehari-hari ini masih cenderung nyaman, cuman memang sedikit agak wobble ketika kita melakukan di pengetikan di bagian sisinya. Dan kemudian untuk dari segi wirelessnya ini sudah menggunakan Bluetooth ya. Jadi kita bisa pairing untuk Bluetoothnya sendiri ke 3 jenis device yang kita inginkan dengan cara seperti keyboard Keychron pada umumnya. Jadi kita tinggal tekan untuk tombol Fn dan kemudian kita tekan tombol angka di 1, 2 ataupun 3 untuk menentukan device mana yang kita ingin sambungkan. Dan kemudian di sini ada beberapa jenis variasi dari backlightnya, ada sekitar 15 jenis ya. Untuk dari variasi backlightnya yang bisa dibilang cukup keren dan juga bisa diatur untuk dari segi keterangannya. Dan kemudian contohnya untuk dari segi backlightnya adalah sebagai berikut. Kemudian kesan saya ketika melakukan pengetikan dengan menggunakan keyboard dari Keychron K1 ini adalah saya ternyata cenderung nyaman ya ketika menggunakan dari Keychron K1 ini, karena meskipun agak sedikit wobble atau bergerak ketika di bagian sampingnya, tapi di sini saya rasanya kayak menggunakan dari keyboard laptop ya, tapi kayak menggunakan dari keyboard laptop yang berjenis mechanical. Jadi untuk dari segi penggunaan untuk kenyamanan mengetik juga masih cenderung nyaman, tapi memang agak sedikit perbedaannya ketika kita menggunakan mechanical keyboard pada umumnya yang ketika kita tekan itu agak sedikit dalam, tapi memang ketika kita menggunakan Keychron K1 ini untuk dari segi tombolnya ini kita tidak terlalu dalam untuk menekannya, sehingga feels-nya ini sendiri ya mirip-mirip ketika kita menggunakan dari keyboard yang menggunakan membran yang tipis ya, atau kita cenderung seperti kita menggunakan dari keyboard laptop. Dan untuk penggunaannya sehari-hari saya rasa cenderung lebih nyaman ketika saya menggunakan dari keyboard Keychron K1 ini. Nah, saya rasa keyboard dari Keychron K1 ini memiliki daya tarik tersendiri ya. Di samping dari bentuknya yang ramping, tipis, dia menawarkan desain yang tersendiri yang sedikit berbeda dengan keyboard mechanical pada umumnya. Tentu saja bagi teman-teman yang mungkin sudah memiliki beberapa
koleksi keyboard-keyboard lainnya mungkin bisa menambah dari koleksi keyboard Keychron K1 ini yang sudah memakai layout low profile. Jadi bisa menampilkan suasana yang berbeda untuk setup desktop teman-teman sekalian di rumah. Oke guys, sekian dulu review hari ini. Kita ketemu pada episode berikutnya.